Научнай-практическай конференция үс хайысханан барда культурология, историческай уонна экологическай наукаларга. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Саша Максимова бүтэһик биэс сылга Сургуулук нэһилиэгэр халлаан туругун кэтээн көрбүт уонна айылҕаҕа биллэр сылыйыы барбыт диэн түмүккэ кэлбит. Хас күн аайы температураны бэрбэккэлиим бу онно онтон мантан эти то бу 12 сыллаах тугун буламмын хайаатым хайаабытым. Аты били тэҥнээн көрөммүн потепление таһаардым. Холобур былыры ол прошлое кэнэ булана минус 2,1 градус, онтон билиҥҥи кэнэ потеплениета минус 0,2 градуса диэн таһаардым. Онтон Лиза Алексеева үлэтигэр 19 үйэ бүтүүтэ сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта Үөһээ Бүлүү хоту өттүгэр Ыйыласка эбэҥкилэри кытта быысаһан олорбут сахалар кинилэртэн туох дьарыгы, ханнык культураны ылан хаалбыттарын чинчийбит. Икки норуоттар маны буккуһуннахтарына араас генетиптаах үчүгэй феноменальный дьоннор тахсаллар эбит диэн биллибит. Онно ол курдук улахан историяны хасыспыт буллаҕа дии. Онно эмиэ элбэх элбэҕи билбиппит. Онно Ыйылас нэһилиэгин тылларын өстөрө элбэх тыллара бұл эбэҥкилэртэн кэлбиттэригин диэн элбэх түмүккэ кэллибит. Быйыл аҕыһын сааһыгар үктэммит историческай наука доктора Никита Деевич Архипов кини аатынан ааҕыларга бэйэтинэн кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ сырытта. Билигин Ыйыластар диэн кинигэни уруйа сылдьабын. Ол кинигэни мин чахчы дьону соһутар кинигэ буолуо дии саныыбын. Онтон Ыйыластары уруйан бараммын бириэмэ хааллаҕына ургулуктар диэни уруйуом, остуоруйаларын. Онтон бүттэхпинэ дьэ халыҥ кинигэни уруйуохпун баҕарабын. Древняя история Якутии диэн Древняя Якутия диэн икки атаҕа аһылыннарар археологическай кругозорбун барытын көрдөрөр курдук. Аан бастакытын ыытыллыбыт архиповскай ааҕыылар бастыҥнара ааттаннылар. Бу үтүө саҕалааһын аны сыл буола-буола тиһигин быспакка ыытыллыаҕа. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.